Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Asiahcun Rom dal riat kan kau hna lai. Rom dal riat caang 20 le eh, sorry caang 30 le caang nga in ka rel lai. Rom dal riat caang 30 le caang nga in ka van rel lai. Cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Harnak nih maw, temhinnak nih maw, hremnak nih maw, rawlṭamnak nih maw, paamnak nih maw, thil ṭihnung nih maw, thihnak nih maw, zeitel nih a kan ṭhen kho hnga maw? Cathiang nih nangmah ruangah chun nitlak thah hrulh lengmang in kan um, thah awk i kalpimi tuu bantukin an kan tuah, tiah aa ti bantuk khan a si. Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte hna chung hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu hna nakin teitu kan si deuh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan ah kan dihlak tein Pathian vel i hrawmṭi hna usih ti ka duhmi kan thawngṭha tlangtar ahcun Bawipa Jesuh nih Pathian caah aa tlakmi ah a kan siter timi in tuzan ah Pathian vel kan i hrawmṭi hna lai. Bawipa Jesuh nih Pathian caah aa tlakmi ah a kan siter timi in tuzan ah Pathian vel kan dihlak tein i hrawmṭi hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Tunai Bible kan van relmi ah zei nih dah Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai a ti. Zei nih dah Pathian dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai a ti. A phi cu zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo ti. Zei nih dah Pathian dawtnak he hin a kan ṭhen khawh lai? Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Mu nihin ah hin minung tampi nih hin zei ruang ah dah Pathian dawtnak hi tluk in a ngan i a thuk in a sau i a sang i mu a kaumi hi zei ruang ah dah Pathian dawtnak hi kan teh khawh tawn lo timi hi ruah lo awk ṭha bak lo. Hi tluk Pathian dawtnak a ngan a thuk in a sang i a kaumi Pathian dawtnak hi zei ruang ah hme minung tampi nih hin kan teh khawh tawn lo timi hi ruah lo awk a ṭha bak lo. A ruang ka van chim tuah lai mu. A ruang cu Bawipa nih hin a ka daw lo tiah kan ruah tawn cu kan tonmi ruangah khin Bawipa nih hin a ka daw lo ti bantuk hin kan ruah tawn. Cun a luan ciami kan i palhmi ruangah khin Bawipa Jesuh nih a ka daw kho ti lai lo. Ka sualnak hi a ngan tuk le ka sual tuk le kei cu Bawipa Jesuh nih a ka ngaithiam kho ti bal la lo. A ka daw kho lai lo ti bantuk hin kanmah le kanmah kan i ruah cu. Mah ruang ah cun hinah minung tampi nih hin Pathian dawtnak hi kan teh khawh tawn lonak si. Kan nolh rih lai mu. Zei ruangah dah Pathian dawtnak kan teh khawh tawn lo? Pakhatnak, Bawipa nih a ka daw tiah hin kan ruat tawn lo. Bawipa nih a ka daw lo ti tu ah khin kan ruah tawn. Pahnihnak, a luan ciami kan i palhmi ruangah khin Bawipa Jesuh nih a ka daw kho ti lai lo tiah khin kan i ruah tawn. Kanmah le kanmah tein Bawipa dawtnak he khin kan i ṭhen. Kanmah le kanmah tein khin Bawipa dawtnak he khin kan i ṭhen tawn. A hlan kan i palhmi kan zoh tuk ruangah khin Bawipa umpinak hi kan tep kho bak lo. A hlan kan i palhmi kha kan zoh tuk ruangah khan Bawipa umpinak kha kan tep kho ti lo. Pathian nih a chimmi bia zong khi keimah caah cu a si kho bal la lo ti bantuk hin kan i ruat cu. A ruang cu kanmah kha a luan ciami kan palhmi ruangah khan ti khi kanmah le kanmah hmanh khi kan i ngaithiam kho lo. Mu cun kan palhnak nih khan a nenh bak in a kan nenh tikah khan oh mah tluk a sualmi hi zeitindah mah bia cu ka caah cun a si khawh lai ti bantuk hin a ruatmi tampi kan um. Tahchunhnak ah a luan ciami kum hnih ah khan si le ka dawt he khan Austin ah maw kan rak kal. Mah ahcun kan lawi pah ah khin kan upa pakhat nih phone a rak ka chawnh i siama atu hi vei ih le ka duh a ti, ka it la le kei hngilh la ti le ka phang fawn a ti. Ka len beh la ti khi ka phang fawn le anxiety sa ko cu Thinphan le thlalau le ṭihnak bak hin ka um le mu. Ka mit chimh le ka duh tuk kai chimh ah le kai hlau ti la lo ti ka phang ti le van tuak hmanh u law a dirhmun cu ti a mit le ku tuk hngilh le duh tuk kai hngilh ah le ka thi beh la ti le a phang hoi le zaangfahnak tem phone chung in thla na van ka cam piak ta kho hnga maw a ka ti. E ka ti le ka dawt nih motor mawngh le motor chungah cun thla ka cam piak. Thla ka cam piak dih ah khan kha a si ahcun vai kan pahnih tein Luka thawngṭha dal hra cang hlei kua ngai hmanh u rul le tla ngai kuang hmanh lamh khawhnak ṭhawnnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak Bawipa nih an pek hna caah zeihmanh nih an ti kho hna la lo timi kha phone chungin kan phuan ṭi la ka ti mi hi tunai thla kan cam piak Bawipa nih an pekmi si le nangmah lawng nih si loin keimah nih kan phuanpi la tiah ka ti le van kau ka ti le e chikhat te mu ti le Bible cu a van lak le a van kau le a ka ti mi cu mi hi cu Pathian rian ṭuantu hna ca lawng si lo maw a ka ti. Kanmah bantuk minung nih hin mei bia hi phuan khawh si ve ko ti a ka ti le ka ngeih te zong chikhat te chia mu a ka ti mi cu ngai hmanh u rul le tlang ngai ko hmanh lamh khawhnak le nan ral ṭhawnnak tei khawhnak kan pek hna timi kha mu makhat cu Pathian nih hin ki a rian ṭuantu lawng kha an pekmi hna si lo maw kanmah pawl zong nih maw mahi bia hi phuan khawh si ve tiah khan a van ka ti tikah khan ti ka thinlung ah khin zaangfahnak a khat caan tampi ah cun ti kanmah le kanmah khi a luan ciami caan i kan palhmi ruangah khin Pathian bia hmanh khi ka caah hin khi a si kho ve hnga maw timi tiang khi a kan ruahter ti kha ka van chim duhmi cu si. Cu hnu ah pahnihnak ka van rel ta lai mu. Ke Pathian nih a chimmi bia ka keimah caah a si kho lai lo tiah khin kan ruah ko cu. Pahnihnak ah kan upa pakhat kha nu ah voihnih tiang a tlumi si mu. Kum riat chung biakinn a phan ti lomi si. Kum riat chung biakinn a phan ti lo. Nupi fa he a um bu bak hin nu ah voihnih tiang a tlumi si. Mah tikah khan a zei paoh si ah khi Facebook a va kaunak ah maw si zeidak thawngṭha a va ngeihnak tein khan Pathian sinah kir duhnak te kha a thinlung ah khan a rak ra. Rawh ulh thlacamnak sual ngaihchihnak caan hman ding kha a thinlung a rak ra i a rak phan ve cu. A rak phan ve i thlacam kha ca thlacam kha ca e mah khan pastor nu nih khan vai maka thlacamnak tlang i na caan nei lim hin na tlung lai i Bible siang na kai lai tiah ti. Bible siang na kai lai, Pathian rian na ṭuan lai tiah khan a ti. A ti le mah kha a rak chimh le a rak i ṭial ko. Ṭial cu mah khan kei kha khual ka tlawn kar si ka rak tlung le ton kan herh tuk, a ton khawh chung tuan ah ka ti le zeidah ton na ka duh tiah ka ti le vei mu mah hi hi kan pinu hi ai palh men la a ka ti le ziah ka ti le a zeitin thla si khawh keimah hna Bible siang va kai law Pathian rian na ṭuan te la timi cu hi tluk a sualmi nupi cung zong voi hnih tiang sualnak a tlumi pa hi zeitindah cucu a si khawh? Laimi cu kan min hi ei lo tuk le vai midang an si la zei kan ti hnga, hong ka hlet piak ṭhan ko a ti. Lama khan khoi na min fa hong ka chim ka ti le a ṭial le ma khan ka telephone in te khan ka zoh, thlacam cahnak kha ka zoh la a si ko le a a si ko ka ti zongah khan a voi khi ai pat le sila zaangfahnak te voi khat te hong ka hal piak ṭhan ko ti le okay ka ti le ka va kal le pastor nu cu ka va hal piak le ka thei lo, thla ka cam le makha Bawipa sin lehnak ka hmuh mi si ko a ti. Mak ka chim ṭhan le mah hmanh ah khin ai zumh kho lo. Mah hmanh ah cu ai zumh kho lo. Dawtmi hna, Pathian nih a chimmi bia cu kanmah caah a si kho lai lo tiah khin kan ruah tawn. Cucu a ruang na hngal maw? A hlan kan i palhnak vialte le kan chambaunak vialte kan zoh tikah khan kanmah le kanmah kha Pathian a dawtnak le a zaangfahnak biakamnak cu kan caah khin a si kho lai lo tiah kan ruah cu. Tuak hmanh u. Zeitluk in dah zaangfah kan si mu. Mah a hlan kan i palhnak vialte le kan chambaunak vialte kan zoh tikah khan Pathian a dawtnak le a zaangfahnak biakamnak cu kan caah khin a si kho lai lo tiah kan ruah. Cu nih cu minung tampi hi Pathian vel lengah a kan umter i muihnak chung tu a kan umter ti kha chim ka duh. Pathumnak ah oh, keimah ka nau bak hi si. Mah khan voikhat cu Pathian rianṭuantu kha Kawlram in an rak ra i a ton kan i duh tiah khan an rak ka ti. Kan ton hna lai tiah ka ti mah lo cu motor ka mongh lo tiah khan ka nau nih motor a ka mongh piak le kan kal ma Kawlram a rak rami Pathian rianṭuantu sin cun kan kal i mi na nau ma si a ka ti le aw ka ti le a thla ka cam piak ta kho maw ka ti le kan i lawm tuk amah zong nih thlacam piak a duh tiah khan ka ti ma khan ka nau cu a lu cungah a kut van chuan i thla van cam piak i tami phaya ka ayan chite ati kawl a si caah khan mu Bawipa nih an dawt tuk Bawipa nih an dawt tuk Ruth Bawipa nih an dawt tuk ati mah khan a lu cu hei suk ko e mah khan thlacam a dih in khan kan lawi le kan lawi pah khan umeng a ka ti le hawi ka ti le ziah hme thla a ka campiak mi paoh nih hin ka lu cung i an kut an chuan poah ah hin Bawipa nih an dawt tuk an ka ti le ka chiat hi an thei lo le si e ka chiat hi thei hna seh law an ti la lo e ti mah ah khan te a van chim ka te khi cu ka ngeih te chia oh khi ka nau nih hin te ke zei kan ti la amah le mah ai zoh tik ah khin ti Bawipa dawtnak khi a phu lo in ai ruah Bawipa nih an dawt timi khi amah le mah khi a phu lo ah khin ai ruah a ruang cu a chambaunak ai hmu a palhnak ai hmuh tikah khin Pathian dawtnak hi cu ka caah khin a si kho la lo ti a ruah cu mu minung tampi kan si cu a caan ah cun ti Bawipa nih an dawt tuk timi hna khi khi cohlan kan i harh ngai cu Zia mah tluk a palhmi khi an theih lo caah a si. Mu ti bantuk khin kanmah le kanmah khi Pathian dawtnak hi kan i ṭhen cu. Nain dawtmi hna philh hlah. Pathian cu misual dawtu a si timi hi zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi hi a biapi tuk ti kha tuzan zongah thazaang pek le Bawipa Jesuh min hngalhter kan duhmi hna cu si. Pathian bia hi ai kalhmi vawlei cungah hin a ummi kan si ti hi philh hlah u. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khat kha van kau ta usih. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khat ka rel lai. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khat. Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai, sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah. Luka thawngṭha dal hlei sarih caang khatnak Jesuh nih a zultu kha a chimh hna i sualnak chungah mi a tlaktertu thil cu an um ṭheo lai, sihmanhsehlaw cu thil hna a umtertu caah cun ṭihnung a va si dah ti a chim duhmi cu dawtmi hna hi vawlei kan um chung paohpaoh hi cu a kan tlukrilhtertu thil cu a ra ko lai. Hi vawlei kan um chung paohpaoh hi cu a kan tlukrilhtertu thil cu a um peng ko lai. Kan nunnak ah kan i palhmi thil tampi um ko lai mu. Pathian rianṭuantu zong hi kan i palhmi tampi ko cu si ko lo maw mu? Cucaah cun hi vawlei kan um chung paohpaoh hi cu a kan tlukrilhtertu thil kha cu a ra ko lai. Na nunnak a ra ko lai. An tlukrilhtertu thil cu a ra ko lai. Kan nunnak ah hin biakhiah kan i palhmi a tampi ko lai mu. Cun kan nunnak ah tuahnak zong in ti kan i palhmi thil hi a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw kan tluk kan rilh tikah Bawipa Jesuh sinah kan kal kho timi biatak hi na hngalh a biapi tuk. Ka nolh rih lai mu. Hi vawlei kan um chung paohpaoh ahcun a kan tlukrilhtertu thil cu a ra ko lai. Kan nunnak ah kan i palhmi thil tampi um ko lai. Ka chim cang, tuahnak zong in siseh, biakhiahnak zong in siseh, mu kan i palhmi thil tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw kan tluk, kan rilh tikah Bawipa Jesuh sinah kan kal kho timi te kha kan philh lo ding kha a biapi tuk hringhran. Zeiruangah dawtmi hna? Bawipa Jesuh cu Pa Pathian he a kan remtertu kha a si. Mu Bawipa Jesuh cu Pa Pathian he a kan remtertu a si caah khan na tluk na rilh tikah khan a rianrennak Bawipa Jesuh sinah na kal kho i Bawipa Jesuh nih cun Pa Pathian he khan remnak kha an tuahpiak lai, an remter lai ti kha ka chim duhmi cu si. Cucu Timote cakuat van kau hmanh u. Timote cakuat pakhatnak dal hnih. Timote cakuat pakhatnak dal hnih. Caang nganak ka rel lai. Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh lawng a si. Ka rel ṭhan lai. Timote cakuat pakhatnak dal hnih cang ah Pathian cu pakhat lawng a si i Pathian le minung karah remnak sertu cu minung Khrih Jesuh kha a si tiah a ti. Cucaah cun dawtmi hna kan tluk kan rilh sual tikah Bawipa Jesuh Khrih sinah kan ra kho i Bawipa Jesuh cu Pa Pathian he a kan remtertu kha a si. Amah nih cun a kan ngaihthiam lai i Pathian caah ai tlakmi ah a kan siter lai. Amah nih cun kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i Pa Pathian caah khan ai tlakmi ah khan a kan siter lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun dawtmi hna, minung kan sinak ah hin kan tlukrilh caan a um lai. A kan tlukrilhtertu thil zong a ra ko lai. Kan tlukrilh caan um ko lai. Kan i palh caan a um ko lai. Mah bantuk caan ah khan Bawipa Jesuh Khrih sinah nang le kei cu kan ra kho i dawtmi hna, Bawipa Jesuh nih a kan ngaihthiam lai i Pa Pathian nih a kan remter ṭhan lai timi kha philh hlah u ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A kan ngaihthiam lawng hmanh si loin Pa Pathian caah khan aa tlakmi ah a kan siter khawh, a kan siter fawn lai timi zong kha tuzan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun mah hi te hi na philh lo dingmi te cu na tluk na rilh tikah hin a taktak ahcun na sung rih lo. Mu na tluk na rilhmi nih khin a sungmi an ser rih lo. Mu nain na thawh lo tikah cun na sung tinak si ko cang cu. Mu na tluk na rilhmi nih khin a sungmi ah an ser rih lo. Nain na tluk na rilhnak in na thawh lo tik tu ahcun na sung tinak kha si ko mu. Kha Satan nih an tei tinak si ko cu. Na thawh duh bak ti lo ahcun mu na tluk thai ahcun tluk thai ka nei thim si ahcun ti Satan kha nei teiter tinak si ko cu. Satan nih an tei tinak kha si ko. Mi tampi hi an tlu dih ko. Minung hi a tlu lomi hohmanh kan um lo. Mi vialte hi kan tlu dih ko. Nain mingan cu a tho ṭhanmi kha an si. Mi vialte a tlumi a tlu lomi kan um lo. Mi vialte hi kan tlu dih. Nain mingan cu a tho ṭhanmi kha an si. Cucaah cun dawtmi hna, na tluk na rilh caan um lai. A ra lai, an tluk rilhtertu thil ra lai ti ko cu tunai ka van relmi ah khan mu. An tluk rilhtertu thil cu a ra bak ko lai. Nain mah bantuk caan ah khan Bawipa Jesuh sinah kan kal kho. Bawipa Jesuh nih cun Pa Pathian nih a kan remtertu a si. Amah nih cun a kan ngaihthiam lai i Pathian caah tlakmi a kan siter lai. Kan i palhmi um ko lai. Palhnak kan tuah tikah Pathian hi kan zamtak ding si bak lo. Mu micheu cu palhnak kan tuah tikah khin kan i phuhrung kan i phuhrung i kanmah le kanmah khi Bawipa he khin kan i hlat thluahmah. Sualnak kan tuah tikah kan tluk kan rilh tikah khin Pathian sin tu ah tlik ding simi khi kanmah le kanmah tu khi Pathian sin in khin he tiah khin kan i hlat. Na taktak ahcun Bawipa tu kha kan neih deuh awk hmanh si cu kan sual tikah hin mu Pathian hmanh kan neih deuh deuh awk dih si cu kan tluk rilh tik tik kan tluk rilh tikah hin ti Pathian tu hmanh kha a neih chinchin dingmi kha kan si timi kha tuzan zong ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cu hnuah zoh u law Bible chung kan zoh tikah hin ti ki zumhnak ah kan pa le hei ti ko usih mu zumhnak ah kan pa le ki zohchun awk tlak a simi zumhnak ah mingan hna zong an i palhnak a rak um ko cu mu. Sunghnak an tonmi an rak ngei cio dih. Bible hi rel hmanh u. Genesis in rel hmanh. Zumhnak i kan pa le kan timi hna minthang tampi hna zong hi an rak tlu dih. A tam u cu te ko si. An rak tlu ngawt dih ko. A tam u cu mu ka palhnak te khi an rak ngei cio dih. Tahchunhnak ah Abraham zong, Moses zong, David zong, Peter zong an dihlak tein palhnak kha an rak tuah. An dihlak tein palhnak kha an rak tuah i zeitluk in dah palhnak hi a man fah timi zong kha a hngalmi an si. Zeitluk in dah rak i palh, mu nun i palh tluk khi a fah timi a man zong a hngalmi an rak si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a duhpiakmi hmunhma an phaknak ding caah khan cu an palhnak zong cu Pathian nih a hman ko cu a mak tuk. Cu tluk cun dawh Pathian vel le Pathian dawtnak hi a ngan cu. Pathian nih a duhpiaknak hna hmunhma an phak khawhnak hnga ding caah khan Bawipa nih an i palhnak lila hmanh kha a hman ko ti kha ka chim duhmi cu si. Kha tahchunhnak ah chim hmanh ning law ka a cheu cu palhnak an tuah bal lo tikah khin palhnak aw fakpi in palhnak an tuah lo tin anmah le mah ni ruah tikah khin Bawipa sin fakpi ngaihchin an ra ti lo cu mu fakpi ngaihchih an ra ti lo le ka sual kai ngaichih ti hmanh khi ai hngalh lomi an tampi cu mu nan palhnak an van tuah tikah cun mah nih cun mu a cheu cu Bawipa sinah fakpi in ti sual ngaihchihnak le Pathian hmai kawl awkah khan a ratter hna le mah Pathian hmai an kawlnak thawng in khan ti zeidah an hmuh ti cun Bawipa Jesuh nih Pa Pathian nih a remter hna i an sualnak a ngaihthiam hna lawng si loin Pathian nih a timhpiakmi hna ah khan amah Bawipa nih khan a chiah hna timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun hi ni ah hin zeitluk in dah Pathian dawtnak le Pathian vel hi a ngan ti si ahcun Pathian nih cun kan i palhnak hmanh khi amah nih a kan timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding caah khin a hman ko timi kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Kan i palhmi hmanh khi Pathian nih cun amah nih a kan timhpiakmi phaknak ding caah a hman khawh ko, kan sualnak hmanh hi a hman khawh ko timi kha nan sinah chim ka duhmi cu si. Kha zoh u, atu ah hin nihin ah Pathian rianṭuantu zong tampi zoh hna u law Bawipa nih dawh an i palhmi kha a hman le dawkaw a rianṭuantu hna ah a chuah ko hna cu, a ser ko hna cu. Zoh u law, aho paoh kan tlu dih ka ti cu mu. Zumhnak i kan pale hna zong kha an rak tlu ka ti i Abraham cu mangṭam a rak tlun tikah khan Egypt ram ah khan a rak zaam i Pathian sinah khan zumh awk tlak loin a rak um. Mu kan pa zumhnak i kan pa si bakmi mu Abraham zong kha mangṭam a rak tlun tikah khan Egypt ram ah a rak zaam i Pathian sinah zumh awk tlak loin rak um. Cun Moses Moses zong kha a thin a tawi i a thin ai sum kho lo i a thin a tawi i voikhatnak tam a hrang a ti. Bible bak nih mu vawlei cung mi vialte la minun nem a ti bak mi si cu mu. Nain a thin ka ei sum kho ve lo le ti voikhatnak tam in a hrang a ti. Cu hnu ah David Pathian thinlung a kawltu tiah rak timi pa a si ko nain mu nu le pa sualnak a tuah i lai zong a nawng. Zoh hmanh u, zumhnak kan pale minthang vialte hi a rak tlu balmi lawngte an si dih. Abraham zong si ah, Moses zong a si ah, David nu le pa sualnak a tuah i lai a nawng. Cun Peter, Bawipa Jesuh Khrih zultu lakah ti amah bantuk Bawipa Jesuh nih khan ti ki zei kan ti la thazaang peknak bia ka ti hnga maw a chimhmi hna kha zultu dang ah amah bantuk an um lo cu mu mangmah cu lungtum Peter tiah kan ti la hi lungcung ka Khrihfabu ka dil ai tim a dang ca ti hna lo cu aw nan zoh law Peter zong kha Bawipa Jesuh kha voi thum tiang bak a hlawt ko cu kha an rak tlu dih ka ti duhnak mu palhnak kha an rak tuah cio sihmanhsehlaw Pathian nih cun amah cungah khan zeitluk hmanh in zumh awk tlak loin rak nung hmanh hna sehlaw dawtmi hna a mak tuk a hnuah a hman ṭhan ṭhiamṭhiam ko hna cu ta a hman ṭhan ṭhiamṭhiam ko hna cu ta Bawipa sinah fakpi in sual ngaihchihnak he an rat ṭhan tikah cun Bawipa nih an dirhmun hmanh sang deuh ah a cawisan ko hna cu ta. David siangpahrang pa zong si ko cu te. A sualnak le a palhnak ruangah Pathian sinah fak pin sual ngaihchihnak a neih tikah cun Pathian nih dirhmun sang deuh hmanh a pei cawisan ko cu. Kha. Cucaah cun na tluk na rilh tikah khin tluk rilh thai i tim hlah. A rianrannak in Bawipa Jesuh sinah rak tli na sual i ngaichih na sualnak hi phuang Pathian si ngaihthiamnak na hmuh nakhnga ti kha tuzan ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun zeitluk hmanh in dawtmi hna Pathian cungah zumh awk tlak lo in na um caan hmanh ah Pathian dawtnak cu zumh awk a tlak peng ko timi hi na hngalh taktak a hau. Zei ruang ah dah tukforhnak hi kan tei tawn lo ti si cun Pathian dawtnak a ngan zia hi a hngal lomi tampi kan um. Pathian dawtnak kan hngalhmi hi a tlawm tuk. Mah ruangah hin tukforhnak tei kan i harh tuk. Kan nolh rih lai. Zeitluk hmanh in Pathian cungah zumh awk tlak loin na um caan hmanh ah Bawipa dawtnak cu zumh awk a tlak peng ko ti kha philh hlah. Kan i palh ko na bu in kan Bawipa Jesuh Khrih nih cu kan i palhnak nun kan i palhnak hmanh khan nun a kan cawnter i amah sinah neihter dingah khan lam a kan sialpiak mu. Kan i palhnak hmun in khan Bawipa nih cun nun a kan cawnter mu. Lawng hmanh si loin kan i palhnak hmang in khan amah hi tu kha a kan neihter chinchin ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Kan chim hna la mu. Hika ah hin khi nu le va ai ṭhenmi khi hika hin an rak ra. Le cucu zeidah si ti si ahcun a va cungin pa ai duh. Pa ai duh lawng hmanh si loin khi an tangka mu fak taktak in zeizong khi ka ti la cu thazaang chuah lak i mu he ti an kawl hawlmi an i khonmi kha khi mah an nu nih cun a tlangval pa kha a va coih. A tlangval pa nih kha a hlen ti ko si. A tlangval pa kha ramdang mi si. A va coih le mah ah khan dollar ting hnih sarua ka ti a dih, a tlau dih. Cun pa cu ai duh cu mu. Nan a hnu ah khan e hi pa hi hi ka tlangval pa hi mi hrokhrol a si ti kha a hnu ah a hngalh tikah khan khi a ṭhen ka ti lai cu. An pa hi cu an i ṭhen fawn cang. An pa hi cu an i ṭhen cang. Pa ai duh ruangah khan a hnu ah khan mah pa nih khan khi tangka kha ting hnih kha a chuahter i mah khan a ra anih mi hrokhrol rak si tikah khan a hlen. A hlen khi hei ti ko ning la an pa nih a ka chimhnak le bang cun kei nih cun kan nu ka ti le kha pa nih cun baby baby ti le a vei lunghmui tuk lei ka ti. A vei lunghmui tuk le thi deng i kan ṭuan mi ting nih cu chuahpiak dih le mi rokrol tak rak se le zei ne mam cu a cawh poh khan baby baby I love you ti le a lo tlau dih hei ti ko sih. Kha e ka hin an pa kha a lungfak tuk, a lungfak tuk, a celh lo. Hihi cu a thinlung a dam hnu i a kan chimhmi si mu. A celh bak lo, a lungfak tu hi kan a rak ra. Hi kan rak ra i mah hi hi khuaruahhar tuk si. Mah thil hi an rak ton hlan ah hin thla ka rak campiak hna. Keimah hi ai thei min si caah mah thil hi an rak ton hlan ah hin thla ka rak campiak hna le Bawipa nih bia rak ka ruah. A ka timi cu rak au hna law hika hin an nupa in ni thum va vei in raw ul in ka sinah thla cam hna seh ti hi Bawipa nih mu voikhatnak tampi a rak ka ruah le ka rak chawnh hna. Rak ra u ka rak ti hna le ti kan i manh lo e, kan i manh lo an rak ti peng le an rak ra kho lo. Mah cucu a hmai kum ah cu atu thil vialte a cangmi si mu. Le an pa zong nih ti cu aw siama mengku dawtnak taktak he kha na rak kan campiak le pei ti hi vialte kan ton lai dingmi hi mu khi khi tukforhnak ka ti lai cu mah hi pei Bawipa nih a rak hmuh cia cahan e thla rak cam hna seh kan ti ko nan kan rak cam lo ruangah hin hi vialte thil hi kan tonmi si a hei ti amah nih mu. Le amah cu a hnu ah cu a rak ra le maka hin zarh hnih rawl a ul. Zarh hnih rawl van ul tik khan luatnak nganpi a hmuh ti ko ning mu. A tawi fiannak in luatnak nganpi a hmuh tikah khan ka dawt he khan bia an i ruah. Ka dawt he khan bia an i ruah le timi cu asiah cun nan nu hi na ngaithiam hnga maw? Na nupi ca i umpi ṭhan dingah khin teh na duh hnga maw tiah a ti. Le a voikhatnak ah khan cun a ti na khan bia kha ka dawt nih khan ti ngaihthiam timi cu mipei mipei si cu timi kha a van ruah te thla zong kha kan van campi ve ka. A hnu ah khan cun ti Bawipa nih khan khuaruahhar khin ti amah zong luatnak a pek lawng hmanh si Pathian nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam timi kha a van cohlan tik le a van zumh tikah cun ti amah zong kha ai lawm tuk le ya ka ngaihthiam lai lo ti bak si ko, ka ngaihthiam la ti ko si ko. Ka nupi ca zong ah kei ka ngaihthiam la le ka nupi ca zong ah khin ka lak khawh ṭhan ko ti kha a chimmi cu si. Le ma khan anih kha tlung le a dangdang an um cang cu state dangdang ah ruah lo pi khan an nu zong cu a thin ah khan ti rawh ulh kha rak ra cang e. Tu tangka kha vai vuan dih cang cu mu. An pa hi i ṭhen ding mi kha atu cu ri ṭhen ding um ti lo cu. Mah te ah khan a rak ra ve, a rak va ve le dawtmin a amak tu amak tuk hi kan a rak ra le Bawipa nih an pa kha cu ni 14 ti, an nu kha cu ni 40 ti. An nu cu an nu cu ni 40 ro ul hi kan ni 40 ro ul le Pathian nih khin khuaruahhar bak khin a thlen, amak tuk. A thlen le an pa nih khan a rak ve cu aw. Mah cun Um can i um rih lo na khan an i fonh ṭhan rih lo na khan an pa nih khan a rak ve le hi ka in a dih lai zarh khat ah khan a rak umpi cang a rak umpi cang le vai service rat zong ah hin an nu bek vi kha van i bei le an nu cu a tha um tuk ti lo cu ni 30 le ni thum te hna cun tha um ti lo an pa nih khan bek zong van i bei piak thut den te hun piak le eh mai hi an van i um hlan i met ni ngei thiam tuk ko cang i ya mi a that tuk tung ka ti an van thu ti ta khan akhi ani daw tuk a hlan a hlan nak hman khin atu ah khin ai duh deuh mi lai daw deuh mi khen lo a hlan ah ka hmuh bal mi nan si ca mu ma khan an pa nih khan a ka timi cu siama mengku hai ka ti o ma kha an nu kha bawipa nih Bible siang kai seh ti mah hna kha a van hngalh tikah khan an pa kha ai lawm tuk a celh lo ma kha siama mengku a ka ti hoi ti le vai o ka chim la le phundang zong na ruat hnga maw a ka ti ci ya ka ti la kan nupa ai duh mi zong hi ka ti a ṭha ve ko ti sualnak i tluk mi zong hi ṭha ve ko ti cu ya ka ti a fak ca fak bak aw ti nain tlu hlah selaw ni 40 ro ul ṭung la lo ve ti pakhatnak tlu hlah selaw Pathian he ai ton ṭung lai lo ti ka ṭha ko ka ṭha ko ti peng la le nu hrinnak ṭha tuk mi si cun nu cu ka ṭha ko ka ṭha ko zeihmanh sual ngaihchih ding ka nei lo ti lengmang la le ka ṭha ti la la donghnak hel tu ne hna rak tla ko cu ti a mak tuk zeitluk in dah a hmuh khawh timi kha mu ka ṭha ko ka ṭha ko ti la le sual ngaihchih ding ka nei lo ti la le a nu hrinnak i ti ṭhatnak pi kha ai tlaih a tlaih la le zei thla kai ngaihchih ding um mu zei sualnak thla ka tuah a ti la le ai ngaichih bak la lo bawipa he zong ai tong la lo ti ka ṭha ti la khat te khat a donghnak le hel te ne a tlau hoi la le vai hi thil hi keimah ca cu a fak tuk ti nain ka van rua ṭhan tikah khin a ṭhak ṭhan ko e ti tuak hmanh u ka chim duhmi cu ti tunai ka van chimmi te kha cu bawipa nih khin kan sualnak hmanh khi to ko a hman le amah nih a kan timhpiakmi tlinternak ding ca khan a kan merpiak cu cu tluk cun dawh Pathian dawtnak le Pathian ve le a ngan cu ti ka ka chim duhmi cu si. Taktak cu hrawh dingmi khi kan si cu mu. Nain hrawk lo in dakaw amah nih a kan timhpiakmi lam tu ah khan cu kan sualnak cu a hman le a kan merpiak cu timi te kha nan sinah chim ka duhmi cu si le an pa zong khi ka zoh le ti ma cu cu keimah hmanh khi Pathian rian ṭuan tu hmanh nih mu kan va ruah ngam lo bakmi khi si cu i a ka bak i a van chuahmi te kha tuzan zong a kan ti ka thinlung ah khan a rak ra tuk le nan sinah ka van chimnak si mu kha. Cucaah dawtmi hna, philh hlah. Zeitluk hmanh in Pathian cungah zumh awk tlak lo na um caan hmanh ah Pathian dawtnak cu zumh awk a tlak peng ko. Kan palh ko na bu in dakaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun kan palhnak in nun a kan cawnter i amah sin in neihternak ding ah khan lam a kan sialpiak ti kha chim ka duh. Cucaah dawtmi hna, zoh hmanh u. Mah a nupi cu a nunnak ah Khrih a luh tikah cu mithar bak ah i chuah ko cu. Kha lai a nawngmi Moses nunnak ah Bawipa cu a ra i a nun hlun vialte kha a dihter i nunnak thar a pek lawng hmanh si loin chanhchuahtu nganpi ah Bawipa nih a ser. Lai a nawngmi Moses nunnak ah Bawipa a luh tikah cun a nun hlun vialte kha a donghter i nunnak thar a pek lawng hmanh si loin Bawipa nih a timhpiakmi mu mi chanhchuahtu nganpi ah a ser. Bawipa nih cun kan sualnak a kan ngaihthiam lawng hmanh si loin dawtmi hna amah nih a kan timhpiakmi ah khan amah nih khan a kan chia ti kha ka chim duhmi cu si. A kan ngaihthiam lawng hmanh si loin ti a mak tuk. Amah nih a kan timhpiakmi ah khan a kan chiah. Kha cu lawng si lo Bible cu chungah lamkaltu dalkua zongah Khrihfa a rak hremmi, Khrihfa fakpi in a hremmi Saul nunnak zongah khan Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah cun a nun hlun kha a donghter i nunnak thar a pek i Khrihfabu tuanbia lamkaltu ngan bik pakah i chuah ko cu mu. Kha biakam thar hi zoh law mu Paul nih a ṭial deuhmi lawng te si ko cu mu. Tam bik a ṭialtu cu Paul si ko cu mu. Kha tuak hmanh u. Khrihfabu hremtu a si bak ko mi mu. Jesuh Khrih zultu a hremtu a si bak ko mi a si ko natin Paul nunnak Khrih a luh tikah a nun hlun kha donghter i nunnak thar a pek lawng hmanh si loin Khrihfabu tuanbia lamkaltu nganpi ah Bawipa nih a chuah mu kha a ser. Cu hnu ah dawtmi hna Luka dal 19 na rel a si ahcun mu ke ngunkhuai khawltu mu ngunkhuai khawltu Zakia nunnak ah ti Bawipa Jesuh Khrih a luh tikah cun a nun hlun vialte kha a donghter i nunnak thar a pek caah zeitin ti Bawipa Jesuh sinah khan mu ka ngeihmi hnar cheu hi mi sifak ka pek hna lai ti. Ahodah a ngeihmi hnar cheu mi sifak pe mi an um si lo maw? Zakia nunnak ah Khrih a luh tikah cun a nun hlun donghter nunnak thar a pek i zeitin ti ka ngeihmi hnar cheu hi mi sifak ka pek hna lai ka hlenmi hi a let lin ka cham hna lai tiah ti kha. Pathian mi hna nihin ah na nunnak ah Khrih cu a ra lai i na nun hlun vialte kha a donghter lai i na hmailei caah nunnak thar kha an serpiak ko lai. Cucaah cun sualnak palhnak kan tuah tikah hin a rianrannak Bawipa sinah rak tli hna usih law kan sualnak hi i phuang hna sih i ngaichih ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Minung tampi khi a hlan kan rak tuahmi ruangah khin ti sual phuhrunnak na ngei peng rih maw? Mu Tuzan ah Jesuh min sawm kan duh. Jesuh sinah ra ko. Zei ruangah Rom dal riat cang thumnak ah khan ti va cung in pa aa duhmi nu zong kha ti zoh hmanh u law sualnak a tuahmi nu zong kha Bawipa Jesuh sinah ra le Bawipa Jesuh nih ah zei ruang dah va cung a pa nei duh tiah het a si hme maw? Si hlah minu kei zong nih sual kan phaw ve lo ti a sualnak va a ngaihthiam a sual bel va sual ti hlah ti a zoh hmanu dawtmi hna na sual bu he ra hman zei ruang dah hi thil ṭhalo hi na tuah nangmah bantuk minung tin Bawipa Jesuh nih cu an te hrimhrim lai lo ka fa kan ngaihthiam minu ti zei ruang dah na va cung te na capa cu na vei duh ve a ta bak lo Kei zong nih sual kan phaw ve lo ee. A sual bel va sual ti hlah te. Cucaah cun dawtmi hna a luan ciami na tuahmi ruangah khin phuhrunnak na nei maw? Tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu an ngaithiamtu a um hi aw. An ngaithiamtu um hi aw. Bawipa Jesuh sinah rak ra. Amah nih cun sual an phaw lai lo i an ngaihthiam lai. Cu hnu ah dawtmi hna A hlan i ti na rak tuahmi ruangah khin mu khi hlawtmi ka si tiah khan nei ruat sual maw? Minung tampi khi hlawtmi ka si tiah ai ruatmi tampi an um. Mu an rak tuahmi ruang khan a kei cu nu le pa nih hlawt cangmi dawh ka si ko cu ti zong khin keimah pumpak zong bia ruah bia a ka ruahmi an tampi. Mu kei cu nu le pa zong nih khin an ka an ka hlawt cangmi ka si, u le nau zong nih hlawt cangmi ka si ti khin ai ruatmi an um. Nan ti mah bantuk ai ruatmi nan um zongah sawm kan duhmi Jesuh nih an hlaw lo. Mu cucaah cun Bawipa Jesuh sinah khan rak ra ko. Johan thawngṭha dal li cang linak ah khan ti zoh hmanh u law a sualmi Samaria nu kong kha ti va kong ah thangchia ngaimi si hei ti ko si mu va panga hmanh nge tu na va zong hi na va tak si lo a timi nu kha ti zoh hmanh law Jesuh nih a hlaw lo cu mu Bawipa Jesuh bak nih khan ti a ton bak ko cu mu a hlaw lo cucaah cun nang zong Bawipa nih hin an hlaw ve lo na sual ko bu an Bawipa nih an hlaw lo Cucaah cun Bawipa Jesuh sinah rak ra ko. Mu cun na ratnak hmun khin ti ah nangmah le nangmah khi kei cu ka tlau tuk cang tiah khan ei ruat mi an um ve cu kei cu ka tlaunak caan sau tuk cang ti na ei ruat mi an um ve mah bantuk ka tlaunak caan sau tuk ti ei ruat mi nan um ahcun ti tuzan nan thazaang pek kan duh rih mi hna cu Jesuh sinah rak ra ko Luka thawngṭha dal hlei kua cang hranak ah Bawipa Jesuh nih timi cu mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awk ah ka ra tiah ti. Ka tlau tiah nei ruah ahcun nangmah kawl awk le khamh awk ah a rami Jesuh a um ko ee. Amah sinah cun rak ra mu. Dawtmi hna hi bia Jesuh nih a chimmi nangmah le keimah hi kan i tel ve mu. Mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra tiah a ti. Cu ahcun nangmah le keimah zong kan i tel ve. Cucaah dawtmi hna Hika hin lamkaltu Paul nih cun Bawipa Jesuh nih hin aa tlakmi ah Pathian ca aa tlakmi ah a ka siter ti kha a hngalh caah khan Jesuh ei zohchih khawh nakhnga ding ahcun a hlan kha a philh a herh ti kha a hngalh. Cucu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Filipi dal thum caang 13 van kau ta usih law Filipi dal thum caang 13. Filipi dal thum caang 13 ka u le ka nau hna cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil banh i zuam kha a si ti ka hin ka u le ka nau hna cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu zeitinti hnulei thil kha philh i hmailei thil banh thil banh i zuam kha a si tiah a ti. Ka hin dawtmi hna Paul nih Bawipa Jesuh Khrih cu ai zohchih khawh nakhnga ding ahcun a hlan kha a philh a herh ti kha a hngalh. Cucaah cun tuzan zong Jesuh min sawm kan duhmi hna cu te ki a hlan kong kha ruat ti hlah, a hlan nei palhnak kong kha ruat ti hlah. A hlan na rak tuahmi sualnak kha khi cu cu ahcun kir lengmang ti hlah. Minung tampi cu a hlan kan palhnak nih khin a kan tlaih peng cu. Mah nih khin hmailei kalnak ding a kan dawn khan tuk. Cun kanmah le kanmah zong kan i ngaithiam kho lo a hlan kan tuahmi ruangah. Mah caah cun dawtmi hna a hlan cu a dih cang. Mu a dih cang khirh khawh si ti lo. Cucaah cun philh cang. Mu Bawipa Jesuh Khrih nei zoh chih khawh nak hnga ding cun hnulei zoh bu hmailei kal khawh si lo. Hnulei zoh bu hmailei kal khawh si lo. Mu cucaah cun dawtmi hna hmailei na kal khawh nak hnga ding cun hnulei na zoh ti bak lo hau. Amen. Hmailei na kal khawh nak hnga ding cun hnulei na zoh ti lo hau. Cucaah hnulei kha cu zoh ti hlah u ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Paul nih thil pakhat ka tuahmi um ti. Cucu zeitinti hnulei thil kha philh i hmailei thil bet i zuam kha a si ti. Mah ca cu kannih zong hnulei thil philh kha zuam cang hna usih law hmailei kha mu benh tu kha i zuam hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Hnulei cuanh na duh ahcun hi, hi ca lawnglawng ah cuan pakhat te ka van chim la mu. A luan ciami caan ah mu ki Bawipa nih a rak in khamhnak, Bawipa nih a rak in damternak, na nunnak kha ruah hin Bawipa nih luatnak an peknak kha mu makha ruang ah khan Bawipa thangṭhatnak pek na duh ruang lawnglawng ah hnulei a zohmi si. Thil dang kong ah cun hnulei zoh bak hlah u. Hnulei na zohnak a ruang cu pakhat lawnglawng um seh, cucu Bawipa nih an tuahpiakmi ruangah Pathian thangṭhatnak pek na duh ruang lawnglawng ah hnulei a zohmi si ko u. Cu lo paoh cu hnulei zoh hlah u ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A si ne ahcun biahalnak ummi cu zeitindah kan tuan biahlun hi kan tei khawh ne la? A si ne ahcun zeitindah kan nun hlun hi kan tei khawh lai timi kha biahalnak cu si. Zeitindah kan nun hlun kan tei khawh lai? Kha Mathai dal li van kau hna usih donghnak lei ah. Mathai thawngṭha dal li kan kau hna lai. Caang hranak Mathai thawngṭha dal li caang hranak Cun Jesuh nih a leh i Satan va kal cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan a ti kha tiah ti. Cun khuachia nih cun a kaltak i vancungmi kha an ra i an rung hram ti. Zoh hmanh u ka hin Bawipa Jesuh nih Satan sinah Pathian bia a chim i Satan cu awlokchong bak in um ko. Ka nolh rih lai mu. Hi ka Mathai dal li ah hin Jesuh nih Satan sinah Pathian bia a chim tik ahcun Satan cu awlokchong bak in um ko. Cucaah dawtmi hna kan ralpa kan doh khawh nak hnga ding ahcun a nungmi Pathian bia kha kan phuan a herh. Hi ka zong Bawipa nih zeitin ti zeidah a phuan? Cathiang a phuan. Cathiang nih Cathiang nih pei ti Jesuh nih a leh i Satan va kal cang a ti. Satan va kal cang. Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law amah rian lawnglawng va ṭuan kha ti a ti ti. Cun khuachia nih cun zeitin ti a kal tak a ti. Cun vancungmi cu an ra i an rung hram tiah a ti. Mah ca khan dawtmi hna nihin ah hin ti kan ralpa kan doh khawh nakhnga ding ahcun a nungmi Pathian bia kha kan phuan ve a hau ti kha chim ka duhmi cu si. Cu a nungmi Pathian bia kan phuan tikah cun Satan kha kan sin a kan zamtak hrimhrim ko lai. Ya khuachia nih cu a kaltak ti ko hi ta. Jesuh nih Cathiang nih a ti i Pathian bia a phuan tikah Satan nih a kaltak ti cu bantuk nangmah le keimah zong Pathian bia kan phuannak thawng hin Satan cu kan tei ve ko lai ti kha tuzan zongah chimh kan duhmi hna cu si. Chim duhmi cu a hlan na sungh zatlaknak na palhnak kha Satan nih cun an theihter ṭhan peng la. Satan nih cun kan kong ah khin hmailei kong a thei lo cu Satan nih cun a luan ciami kan i palhmi lawng te a theih ve cu. A luan ciami sualnak kan tuahmi lawng te kha a hngalhmi si caah khan Satan nih bia an ruah tik paoh zeitik na hmailei kong bia an ruah la lo. Hmailei cu bantuk na si la tiah zeitik hmanh Satan nih bia an ruah la lo. Kha lio caan kha na umtu kha kha lio caan ah khan mi tangka na fir kha kha lio caan ah leiba na ngei kha na hlen hna kha lih na chim kha kha lawng te kha Satan nih cun bia an ruah peng la. Zei ruangah Satan nih cun nangmah kong ah a theihmi cu na hmailei kong thei lo. A luan ciami lawng a theih. Mah ruangah philh hlah a luan ciami na chambaunak a luan ciami na palhnak lawng te kha an hngalhter i mah nih cun khi khi hmailei kal kho loin an tuah ahcun ti khakha Satan aw a si ti kha philh hlah u. Thiang Thlarau nih cun kan sualnak a kan hngalhter nain sual ngaihchihnak a kan luhpi. Satan nih cun kan sualnak kha a kan hngalhter i phuhrung lakin a kan umter. Bawipa sin zong panh ngam lo te a kan umter. Khakha Satan rian ṭuan dan si ti kha ka chim duhmi cu si. Mah caah a luan ciami na palhnak kha Satan nih an theihter peng a si ahcun ti nangmah zong nih Satan kha hmailei a si dingmi kha theihter ve ngat. Hmailei i hell a um dingmi kong kha theihter ve ca zirung dah amah lawng cu nei chawnhter la. Salo maw? A luan ciami ah cuticun na si kha cuticun na si kha an ti ahcun nang zong hell ah na tla a tla ding na si tiah ti ve ca. Satan kha hmailei hell a tlaknak ding kong kha hai tiah theihter ṭhan ve ti kha Jesuh min zong kan duhmi hna cu si. A in dingmi kha theihter ve. Satan nih na nun hlun an theihter ṭhan a si ahcun ti Khrih chungah a ummi cu sertharmi kan si timi kha Pathian bia kha theihter ṭhan ve. Ahohmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hmun kha lo i nunnak thar ai thawk cang timi hna kha Satan nih kan nun hmun a kan theihter lengmang cu kha, kha Pathian bia hna kha phuang ve hna usih ca dawtmi hna si ko lo maw? Kan nun hlun kan palhnak a kan theihter peng ahcun Korin cakuat pahnihnak dal nga cang hlei sarih kha van kau ta hmanh usih. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang hlei sarih. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang hlei sarih mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si, a nunning hlun kha a lo cang, nunnak thar kha aa thawk cang tiah ti. Cucaah cun dawtmi hna Satan nih na nun hlun kong an theihter ṭhan lengmang ahcun Bawipa Jesuh Khrih cungah mithar na sinak kha hei theihter lengmang ve ti kha chimh kan duhmi hna cu si. Dawtmi hna na nun hlun cu a hlo cang, na nun hlun cu a lo cang, nang cu ser tharmi na si cang, Khrih chungah ser tharmi na si cang. Kha cun ka chim duhmi cu Satan nih a hlan na sining in sual an phawt tikah cun mu Rom dal riat cang khatnak ka theihter ṭhan ve. Mu Rom dal riat cang khat a donghnak van kau ta usih. A donghnak ka ti lengmang la dong kho lo ka ngaithiam mu. Ziat ti cun Bible kan chimhmi hna cu ti vai a luan ciami nan sining kha Satan nih an theihter ṭhan lengmang hna ti khan mah Pathian bia hi nan theihter ṭhan ve la. Mi Rom dal riat cang khat te hi ti a mak tuk kan unu pakhat khi pa tampi a it ṭimi si a nun hlun ah makhan hika thlacamnak tlang ra i ni 20 le ni kha rawl a ul ni 20 le ni kha rawl a ul i mah khan hei chim ko ahcun khi Bawipa nih a sualnak vialte a ngaihthiam i mithar ah Bawipa nih a ser te ko nih a tawifiannak in mu mah hnu bak ah khin amah nunnak thinlung ah khin eh na kir ṭhan ko lai cu nangmah thamtham cu mah bantuk minung pei na si ko cu timi khi he tiah hna a ka hnawh tuk. Sister Meng zeitin hme ka tuah lai te. Mah khan thla ka campiak le cucu Pathian aw a si lo, Satan aw si, na doh bak hau ka ti. Mah khan thla ka rak campiak le Rom dal riat cang khat te hi a rak pek. Mah bak in cun ti mehi bia a phuannak bak in dawtmi hna atu hi Bible siang mah minu cu a dih cang hi teinak a hmu ko cu. Zeidah ka chim duh? Satan nih na nun hlun an theihter ṭhan lengmang cun Pathian biaphuang hmanh an kaltak hrimhrim la. Atu kha ka hal le mah bantuk kha ra ti maw ka ti le zeihmanh ra ti lo ti cu. Rom dal riat cang khat ka van kau ta lai mu. Rom dal riat cang khat. Rom dal riat cang khat. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak um ti lo ti. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak um ti lo tiah ti. Ka. Hi ka hin dawtmi hna Khrih Jesuh chungah a ummi cu sual phawtnak a um ti lo. Satan nih cun sual an phawt peng lai. A hlan na tuah sual ruang mi ah khan he te sual an phawt, nangmah cu mi sual nu na si, mi sual pa na si an ti peng la. Nain na hngalhter dingmi cu dawtmi hna Pathian bia kha theihter ṭhan law Khrih Jesuh chungah ummi hna cu sual phawtnak an luat cang, sual phawtnak um ti lo timi Pathian biatak kha theihter ṭhan ve ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Isaiah dal ruk kan kau lai. Isaiah dal ruk cang ruk in cang sarih ka rel lai. Isaiah dal ruk cang ruk in cang sarih cun thilnung pakhat kha ka sinah a rung zuang i biakṭheng cung meiṭil cengce in a cehmi kha a run i put. Meiṭil cun ka hmur kha a ka tong i meiṭil nih na hmur an tongh cang. Cucaah cun mawhchiat awk na sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang. Meiṭil cu ka hmur kha a ka tongh i meiṭil nih na hmur an tongh cang. Cucaah cun mawhchiat awk na sinak cu a lo cang i na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti. Dawtmi hna, Bawipa nih an tongh cang. Sual phuhrunnak kha lakpiak na si cang. Bawipa nih a ka tongh cang, sual phuhrunnak kha a ka lakpiak cang timi kha ralṭha tein na phuan ngam. Pathian fa simi hna cu mu Bawipa nih a ka tongh cang. Mu Bawipa nih a ka tongh cang, sual phuhrunnak kha a ka lakpiak cang. Fapa nih an luatter ahcun na luat taktak ko. Fapa Jesuh nih an luatter ahcun na luat taktak ko. Cucaah cun dawtmi hna, tuzan ah Bawipa Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu kan tluk kan rilh tikah hin a rianrannak in Bawipa Jesuh sinah rak kir hna u sih. Amah nih cun a kan ngaihthiam lai. Cun Pathian caah ai tlakmi ah a kan siter lai. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa thlacamnak kan caan kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sorforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile thlacam kan peh ṭhan hna lai.